Pa oan bihan, er skol ne blije ket nann, nann, ne blije ket din gwirionez. Hag setu ur sul da noz oan bet kontant bras e klevet ma zad é lâret klevet ar paotr oan bain ya serr er vle bennak hein, an amzer-se hag klevet ar paotr a oa eviti derc'het er skol hein, ker emañ mont da foer da brenañ ur vuoc'h. Hag e taol-lun e veze foer ha marc'had e Ploue. Hag e vo retoc'h dont ganin da douchañ ar vioc'h, da lâret eo bout a-dreñv e skoagn ar vioc'h evit ma n'eo bet trec'het. Ha me kontant bras forcément, duel an deiz, posibl ket ar skol e vo brav un traoù a vuhez d'un amzer-se. Bon. Hag Arriv ul lun vintin, un deirlec'h vintin neuze, bon, e oe ya, tro Goumitchel aze, da lâret eo, ba, oemp diblaset abred a-wel, peger o vourc'h oe pell o sort, un ser pe atchel metrad, a-dreñv forcément, d'un amzer-se neuze ket lakaet ur saout bar un otoioù nag ur c'hamion nag un dud kennebeut, hein, lejer, hein, hag setu quoi. Ha ni, tutet er gêr, kemeret un hent bihan, hag arriv ar an hent aze zo etre Dieudegouarc'h ha Ploue, just a-walc'h aze oa ur velin, ivez atav, hein, ur velin, hag ur pont a-dreuz ar stêr, quoi, a-dreuz ar skorv. Hag poent ma arriv get ar pont, ne vo ket dit treuzañ, met tud Dieudegouarc'h aze oe un den. Hag e oe azeet amañ-se korn ar pont, hag e benn etre e zaouarn hag e benn etre e zaouarn hag e Stad a ra ma zad-me. Piv en den-se 'ta? D'un eur-mañ d'un den? Aze aze e korn ar pont e ouelal ha eñ eo da welet. Tosta da den. Ar den sell e benn. Un den court maleurus. Mais court, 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 ritmet tout e Frañs ha barv 80 vil a-wel. Un den da welet. Ha samm Herden, ma sadome. Petra zo ur ganeoc'h aze 'ta, ur e ouelañ aze da gorn ar pont aze. Oh, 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 bet mat, ma ouier, ma ouier. Mais just a-walc'h, ma sant Larotagne hag e ouien. Ah ya, ah ya, ah ba, 'meus bet ur fasañ gant ma mamm. Ur fasañ gant ho mamm? Ya! Met ma mamm 'ta, me emañ aze en ti aze, emañ e chom aze. Ah bon? Hag eñ troet kein, ha emañ paset dirak un ti, ma zad a lâre dezhañ kaout komprenot ket forzh ker an dra-se. D'an develet. D'an develet, ma zo gwez aze. Ha ni, oet da un ti, un nor digor forcément, hag bon, non, ça se faisait cher d'un dorio, hein, un nor digor, hag arriv an treuzoù. Non bennak zo un ti. Ya! Ha ni a vone, a monet tre. Hag an ti oa tañwel, karget a voudjed, hag oe, benn ar fin e veze gwelet aze ur vouezh e-tal an oaled, hag e oe get ur variod neuze, troign ur soubenn peotramant ur diout, war ur poufer atav àr an tan. Ah, Kermouez, on dit, mais, mais, me gare goulenn un dra bennak Ah ya, hag a vouezh a trognifin. Mais cours, ouais, cours, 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 arrêtez de tout les hag e blev, oe ket da kriben, na, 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 na kampet da boued di, oe sur a-walc'h, oe tout ar forzh hag, oh, he broc'h, he broc'h melenet d'ur diaz, ça fait beaucoup. Oh! Danger. Non, Kerdan. Me gare gouiet un dra ganeoc'h. Meus gwelet gant ar pont aze un den kourri-wilal ha yon lâre poec'het ur fasad dro. Ya, lâre, sur, meus ret ur fasad dro. Ma mab eo. Ho mab? Ya, ma mab eo. Hag aboe bliet eo, ha bliet eo e verite an dra-se, ha ne oa ket ret hani bet dezhañ. Mais añset ez tapet. Oh ya, ha tapet mat. Gwinter all, azeet e foñs an oaled, pell, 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 pell aze foñs, foñs tout an oaled, an touz koad. Piv ar wir 'ta? Oh, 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 lâret Malicour, me zo bet tad houmañ! Ya, Ah bah bon là, ça, Mais Marseillais, tasad ganeoc'h, o da poan ar Me sant ket bet falli ganer, mais pa veze deuet ket louzoù en ti. Bon, hein. Allez, donc, ha ni nen, quoi. Memes tra, an dra-se, e doa lakaet me spered atav da rambreal, sur 'walc'h. Hag arriv er vourc'h, Er blasenn aze er Becherel, oa ket kazimant kalz a loened war ur pezhioù marse. Hag Yann a rae klevout Yann da vonet da bor ur person d'ar pezh-pitouer, peogwir ar pezh-pitouer a oa aze d'an amzer-se, just en tu all d'ar blasenn, dam da c'houlenn get ar person sur-walc'h pelec'h en deus levrioù Hag e vo kavet ar levrioù piv a zo mab da biv. Person, aze ne veze ket james digor. Levrioù, nor oa ket james digor. Aze ne veze skoet pe sonenn, hein, mais aze veze skoet. Hag arru Marusan, ar garabasenn, petra faotoc'h 'ta, Lili? Ah, lârion, Me gare komz gant aotrou person. Oh, dam ya, lâri, met tec'het, tec'het, tec'het emañ barraj adren aze e lâr livrevier. Ah, setu eo barraj adren. Hag ar person oa e-kreiz ar jardrin, aze, Biz o wir peignoù on, peus soñjet an dra-se. Le brevier, se, ar bedenn da vite. Ah, la réunion. Ah, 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 tout a fanket jau. Penaos ya? Ah, aotrou person, ah, ça, non. N'eus bet goulenn dra bennak ganeoc'h. Ah ya, person ya, ma petra 'ta goulennet, ma jau. Tuchant e korn ar pont e vene petra ne vez gwelet e den kour aze, a lâre e oe mat da vouezh gour zo chom en ti pelloc'h aze, hag en mem en ti-se, boe war ur gwaz e korn an oeled, a lâret e oe, oe mamm da vouezh gour, ha tad kour en ane oe oe la. N'eo ket posibl an dra-se, aotrou person. Ha diaoul ar person, ha posibl eo, ma oui mat. Meus li badiet ouzh sri. Hag ouzhpenn se, ha ma ne gredit ket ac'hano, goulennit gant Goulennit gant ma mamm. Ma mamm zo e tomm an Italian.